Mining atom kira Yoshikagie. Minot is just amun. Mining yum mori on assaults to gunde. Julzumaitam Mulugai madam the war no was come. Many lim begin. Kamu yu the kinder jelis no office in the jumo steamin. Jenny ige yin kish. Salat sigis de laitaman. Sik beimin. Bratti de ship tramun. Кешкі сағат 11-де жатат, мен әрләшан кем дегенде 8 сағат ұйықтаймын. Ұйықтар алдында мен жылы сетішіп, сонымен қатар 20 минут жаттығуға көңіл бөлемін. Сондықтан таңертеңге дейін еш қиындықсыз ұйықтаймын. Таң атқан кезде мен әресте сияқты шаршамай, және де стрессті де сезінбеймін. Ал мен тексерісте маған ешқандай қиындық жоқ екенін айтты. Мен бейбіт өмір сүргім келетін адаммын. Және жеңістер мен, немесе жеңілістер сияқты қиындықтарға бас қатырмаймын. Және ұйықтауыма кедергі жасайтын жолларымды іздемей, тыныш қана жүретін адаммын. Менің бір нәрсені нақты білетінім, қоғаммен осылай әрекеттесудің өзі мен үшін бір үлкен бақыт. Тіпті шайқаста да, мен ешкімге ұтылмас едім.